Ucela isimilo uyohlala uhlele enhlizweni bebeteketisa bemana bekwekwa belazi ngomso lekwekwana umntwana oyikwekwe indoda yasombuluka inamba ekhaya intataka ndine engaswela izibhiko sana lami intaka yakhangoboya benye ipakama izange yayifundisa inakubhabha izawubhabha phaa esibhakabhakeni kodwa sagoba sendala sisemhlabeni uthando ngumonde ungaxhaphazelisi ukwenza izinto ubona inkonjane enye ebusuku uthi ungena into uhlobo. Listen here my boy, nenza kuxeleni nyani ngoboma ndizikuhoya ukwekwa ufuna ukundihoya wathi umamzango life start there on earth but it doesn't end here for gaze of that eye but eyes of desperation look blurred to reality. They say man is the head of the house while woman is the heart. I want to realize that the head of every man is Christ and the head of woman is man. For his woman came from man, so also men are born of a woman, but everything comes from God. Hlonipha nyoko kaloku ilizwi lomuntu omdala liyamazi ngomso uzungasibandakanye kwiimbutho zabagxeki kukubi kukuhle banegxeke negxanasi nyani uyimbewu musuke usihlwayelela kumhlobo lulwalo sokuzunjule ukuba untshulile ikhula lokuminxa ungabi nasiqhamo ukuba untshulile ikhula lokuminxa ungabi nasiqhamo nyana.